قل بالبداية والنهاية خلفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادات صلاة تفتح لنا بها أبواب الخيرات والسعادات في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وفي رزقنا وفي أولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات يا ولي الحسنة وقاضي الحاجات. قال المصنف رحمه الله ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Al-faslu salis fi sabri wal marad. Pasal yang ketiga pada menyatakan sabar atas sakit. Sabar atas sakit di badan inilah. Jadi sakit kepala misalnya, sakit parut, sakit batis. Man arada ayyan jua min azabillah. Barang siapa baka hendak selamat dari azabnya Allah. Wa yanala thawabahu wa rahmatahu, dan hendak memperoleh pahala dan rahmat dari Allah. Wa yadkhula jannatahu, dan kaina di akhirat masuk surganya Allah. Mun hendak nang kaya itu di dunia selamat dari azab Allah, dapat pahala dan kasih sayang Allah, dan masuk surga kaina di akhirat. Maka mun hendak nang kaya itu fal yanha nafsahu an syahwatid dunya. Maka hendaknya inya mencegah akan dirinya dari kehendak-kehendak yang ada di dunia. Yang kehendak itu bisa bila ditarusakan menjadikannya sengsara di akhirat. Nah itu. Jadi di dunia ini ada dua kehendak sebenarnya. Bila ditarusakan cagar mencelakakan kita di akhirat, nah maka itu ditegah. Tapi kalau kehendak itu ditarusakan cagar menyamani kita di akhirat, itu kada ditegah walaupun masih di dunia. Misal hendak menuntut ilmu atau kehendak yang bagus, hendak bersedekah, hendak menyumbang, hendak yang baik-baik. Kaina aku bila bertamu kuitan hendak bebakti lawan sidin. Nah itu bagus, kehendak di dunia junadanya cuma bagus. Tapi kalau kita bisa kehendak, kaina aku jah bila aku sugih, aku hendak berjalanan ke Bali, atau kada bagus tuh kehendak nang kaya itu. Nah maka hendaknya menahan diri dari kehendak-kehendak di dunia yang kada bagus. Satu dulu. Artinya belum terjadi lagi, ini cuma menahan diri aja. Wal yasbir ala syadaidiha. Wal yasbir ala syadaidiha. Dan bersabar. Maksud bersabar di sini kada badu-adu kesana kemari. Bersabar jadi kita menahan muntung atas kesusahan-kesusahan dunia. Jadi sadaidiha itu kesusahan-kesusahan dunia. Jadi yang ngaran hidup di dunia dasar kaya itu ad-dunya darul balwa. Dunia rumah musibah. Berdiam di rumah musibah, kada kawa kita menghindar dari musibah. Maka ada kesulitan-kesulitan di dunia ini yang harus kita terima, kita jalani. Nah, sabar menjalani kesulitan itu wa masaibiha, dan musibah-musibah yang ada di dunia. Nah, dua sudah. Jadi pertama di dunia ini jangan tapi banyak kehendak yang cagar merugiakan kita di akhirat. Satu. Yang kedua, sabar menahani kesulitan hidup di dunia. Sabar apabila kita menerima musibah. Dua. Nah dua aja syaratnya. Bila mau nang kaya itu kita pasang di awak kita, ini bapak culan ini pian sabar ini, dahanu sabar, dahanu kada sabar. Bapak culan aja kita. Dahanu kawa menahani nafsu, kada hendak banyak kehendak.
yang merugiakan diri ndahanu kada kawa manahani. Nah, dua biji inilah yang menyelamatkan kita dari siksa Allah di dunia, dapat pahala dan rahmatnya, dan masuk kita ke dalam surganya di akhirat. Nah, dua macam ini kadada di sini ibadah. Nah, jadi dua macam ini harat daripada sembahyang sunat, harat daripada puasa sunat. Amun yang wajib tuh jelas sudah, kayak 5 waktu wajib, puasa Ramadan wajib, itu wajib tuh jelas sudah. Nah, yang dua begini nih nanti lebih unggul daripada yang sunat-sunatnya. Orang tuh duduk aja kada tapi banyak beribadah. Maksudnya yang wajib-wajibnya aja nih. Cuma di dirinya ada dua macam ini unggul bener dah. Kalah yang lain itu. Nah, misalnya Bang, di dirinya banyak sembahyang sunat, banyak amaliyah sunat, tapi bila dapat musibah kada sabar, maka seluruh amal ibadah yang sunat tadi hangus, tabakar, kada bermanfaat lagi. Nah, maka sabar ini penting benar. Kama qala Allah Ta'ala, sebagaimana firman Allah Ta'ala, wallahu yuhibbus sabirin. Allah menjadikan orang yang sabar itu kekasihnya. Jadi modal hendak dijadikan Allah kekasihnya itu sabar. Sabar menahani diri jangan tapi banyak bakahandak di dunia ini, dan sabar ketika dapat kesulitan dan musibah di dunia. Amun mengatik tasbih 100, 2 kuliling, 200, 3 kuliling, itu nyaman aja pian. Tapi yang nyaman kan kada tegawi juga. Cuma mun manahani sabar, kada baduit, sabar. Sabar disambati orang kada membalas, tanggali sedikit itu. Garing, sabar berdiam aja kada mengeluh kesah kasana kamari. Paling berkisah lawan dokter ada tentu apa misalnya lawan baurutan itu aja baubat, ada yang berkisah kasana kamari itu. Berdiam aja sabar aja. Nah, itu ngalih jon ini. Kita tuh katuju berkisah. Datang orang lalu mau kaya kapahan, nah aku bakal Bangkok aja. Berkisah. Lain wali-wali Allah Ta'ala punya berkisah ada apa-apa. Orang ada makam tersendiri di situ. Apabila kita menganggap sudah kawa menganggap musibah atau garing itu anugerah, boleh berkisah. Kita sakit parut ini kita anggap anugerah, bukan musibah, bukan sakit, tapi anugerah dari Allah. Kahihimungan pian kisahkan boleh. Sebagaimana pian dapat duit pian mengisahkan ke orang, kahihimungan itu boleh. Nah, pada dalilnya wa amma bi ni'mati rabbika fahaddits. Nah, kayak guru kita guru sekumpul. Sidin menganggap sakit yang di diri Sidin itu anugerah, maka Sidin kisahkan. Amun kita menganggap garing itu masih musibah, jangan dikisahkan. Bila mengisahkan musibah yang di awak itu sudah keluar dari wilayah sabar. Kecuali kepada yang berkepentingan ya kita. Ya kalau ada apa-apa aja, dokter kah, paurutan kah, itu ada masalah itu. Nah, supaya kawa sabar, janganlah musibah dan kesulitan hidup itu dianggap bencana, jangan dianggap bencana. Kita semalam sudah belajar sifat 20. Wajib i'tikad seluruh apapun yang terjadi, kullun min indillah. Seluruhnya datang dari Allah. Allah Maha baik, maka yang terbit dari Allah pun hakikatnya baik. Walaupun rupanya itu musibah. Maka kita jangan memandang musibah secara zahir, pandang rupa hakikatnya, yaitu anugerah. Karena melihati yang mendatangkannya siapa? Allah. Mana anugerahnya tersembunyi dari pandangan orang-orang yang akalnya handap. Pun akalnya panjang kelihatan yang naran besar asli anugerah. Hadangi aja, ada aja anugerahnya. Ada aja hikmahnya yang garing-garing itu. Dosa dihapus, derajat diangkat oleh Allah. Badan dipelihara dari bermaksiat, garing bang. Nah, adalah anugerah itu. Dibacakan nasihat terus.
sihat terus kada bagagaringan, itu memberi takutan kan. Kalau kepina generasi Fir'aun tuh kada bagagaringan, ujung-ujungnya mengaku jadi Tuhan. Kita nih dahulu ada garing, dahulu dapat musibah, lalu kita tersadarkan ternyata aku hamba. Nah, coba cakanya jogau terus, sugih terus, sihat terus. Ada kisah tuh bang, menjabat terus. Ada kisah tuh bang. Wasabru ala aujuhin, bermula sabar ada beberapa jalan. Sabar itu nah ada beberapa aliran, jadi kita beberapa jalan. Pertama sabrun ala taatillah. Sabrun ala taatillah. Sabar waktu berbuat taat. Ini pun menghajatkan sabar juga. Sembahyang ada sabar, bebaju aja anak sembahyang betapih ada sabar, jo. Pada saat pasang tapi sudah sabar, hanya selawar handap, maka sudah bersurban, sama sigit, hendak belakas-lakas. Pada saat sudah terpasang tapi, padahal masih selawar handap, gara-gara kada bersabar. Sembahyang hendak belakas-lakas, kada bertumaninah lagi. Baca Fatihah hendak belakas-lakas kada bersabar. Alhamdulillah amin ya. Hilang berapa ayat hilang itu. Gara-gara kada bersabar. Jadi ibadah itu pun perlu bersabar. Sama kita menuntut ilmu nih, ibadah juga perlu bersabar. Pina gelisah benar. Padahal bibisul kada murid. Tapi gelisah benar kada sabar benarannya. Nah, amun kita nih antara maghrib isya ini setengah jam aja kurang lebihnya. Amun bahari, udah kada bahari bener zaman kakawanan ulun bahari itu. Disokumpul aja lah, mulai basar sampai parak maghrib pengajiannya. Jadi basar acara kayak hari Minggu basar belajaran sampai ke parak maghrib, langsung aja lagi ajan maghrib, karena dudukan pulang sampai ke isya. Ada bahari bener nih tuh. Ada kita nih kan seminggu sekali ya, kalau misal nih jangan yang mimbar ambil yang di malam Sabtu aja nih seminggu sekali antara maghrib isya pulang. Itu duduk di parak lawang ketujuh. Napa aja sambil menjenguk orang aja. Tak kurang-kurang juga munyak ngejar. Nah, sambil menjenguk orang lalu, tapi lawang yang lain di sini, malah lawang yang di sana. Lawang yang di sana, lain lawang di sini. Nah, indah ketujuh aja sambil beli lihat ke luar. Nah, ada juga hikmahnya. Maling kedua ini baju cuntan, nah itu pulang. Jadi Tuhan tuh bahula tuh ada jatuh hikmahnya. Jadi dan bacongol kapal apian ada jadi orang hendak ambil ya kalau bacongol kapalnya. Ada bang maling cuma waspada disuruh ya kalau nah waspada kita jangan ada waspada. Sabrun ala taatillah pertama. Yang kedua sabrun ala maharimihi. Nah, sabar atas larangan-larangan Allah. Jadi Allah itu melarang kita. Melarang ada sembahyang. Nah, sabar ay, larang yang dilarang maka ada sembahyang nih, ada puasa yang Ramadan. Dilarang misalnya becucuntan. Dilarang misalnya bapandir kasar. Nah, banyak larangannya tuh. Larangan Allah Ta'ala tuh. Ada larangan Allah Ta'ala, ada yang gonal, dosa besar narannya. Al-Kabair. Insyaallah kan ada kitabnya dibacakan malam Kamis, Al-Kabair. Bah tamat Uspuriyah atau kena insyaallah. Di Firdaus. Jadi kita tahu yang mana dosa-dosa ganal ya kalau larangan-larangan Allah Ta'ala tuh. Wa sabrun 'alal ma'siyat. 'Alal ma'siyat tuh, 'alal musibah. Nah, wa sabrun 'alal musibah. Sabar menerima musibah. Wa 'inda sadmatil ula. Terutama sekali ketika pemulaan menerima musibah tadi. Pemulaan mendengar kabar, kada kabar mendengar kita sama lihat bang, bah melihat kebongkaran toko habis beritaan, sampai kasinduk-sinduk habis, nanti dijuntan maling. Nah, yang pemulaan hanya tahu melihat itu, nah itu yang utama benar sabar itu. Amun sudah seminggu berlalu, aku sabar aja, nah tuh kada tapi asli lagi. Yang asli itu yang pemulaannya ninto. Kau kada yang kada bermamai, kada menyumpah-nyumpah.
apalagi sampai siup. Amja, kayak baju aku aja. Maka hutangan bertaan ujar. Misalnya kalau rabah, siup, nanti kada sabar narannya. Paman sabara ala taatillahi ta'ala, barang siapa sabar atas berbuat ibadah kepada Allah, atahullahu ta'ala yaumal qiyamah, Allah memberikan kepada orang tersebut hari kiamat kaina sulusa mi'ati darajatin fil jannah, 300 derajat di dalam surga. Nah, jadi di surga itu sudah nyaman tuh. Orang yang sabar dalam berbuat taat ibadah itu ditinggikan lagi 300 derajat daripada yang lain. Padahal nyaman sudah nih. Berarti orang yang sabar kelasnya tuh VIP, ada kelas ekonomi. Amun kita bang, ini pindah sedih bener gara-gara corona, ada kawa umrah sedih bener. Sabar pahala sabar nih tuh mau diterima surganya VIP. Amun umrah sunnah surganya mun jadi terima juga lah. Umrah sunnah tuh surganya kelas ekonomi aja. Sabar nih diterima, sabar kita VIP surganya. Umrah yang sunnah diterima, amun diterima juga. Tapi amun selfie terus ada teman diterima, lip terus. Karena selfie di mana aja selfie terus hilang pahalanya. Nah, amun diterima juga surganya surga ekonomi. Nah, jadi sabar aja kita. Kullu darajatin ma bainas samai wal ardi. Setiap derajat di antara yang 300 derajat tadi, antara 1 dengan 2 dengan 3 itu, derajatnya antara 1 dan kedua tadi sama dengan antara langit dan bumi, jaraknya derajatnya tadi. Tadi kan 300 derajat loh. Nah, 1 derajat dengan ke derajat yang sebutingnya jaraknya antara langit dan bumi. Waman sabara ala maharimillah, barang siapa bersabar atas larangan-larangan Allah, atahu yaumal qiyamah, Allah memberikan orang tadi kena di akhirat sita mi'ati darajatin, 600 derajat. Nah, 2 kali lipat dari yang sabar atas berbuat taat. Tangalih bang sedikit ini. Sabar manahani kada menggawi yang dilarang Allah tuh tangalih sedikit. Nah, kullu darajatin, setiap 1 derajat dengan derajat yang sebutingnya tadi. Tadi kan 600 derajat nih, antara 1 dengan tadi itu ma baina samai sabi'ah wal ardi sabi'ah. Antara langit yang ke-7 dengan bumi yang ke-7. Jauh lagi jaraknya 1 derajat dengan 1 derajat yang lainnya. Yang tadi kan antara langit dan bumi aja, ini antara langit ke-7, bumi yang paling ke-7, lapis ke bawah. Waman sabara 'alal musibah, barang siapa sabar menerima musibah, meninggalkah anak, meninggalkah bini misalnya. Bini umur 70 tahun meninggal kada apa-apa. Atahullahu ta'ala yaumal qiyamah, Allah kena memberikan kepada orang itu di akhirat sab'a mi'ati darajatin fil jannah, 700 derajat di surga. Kullu darajatin, setiap 1 derajat dengan 1 derajat yang sebutingnya tadi, ma bainal arsy ila tura, antara bumi lawan aras, anunya tinggi derajatnya itu, nah jaraknya antara 1 derajat dan ke derajat yang sebutingnya tadi, antara aras lawan bumi. Nah, makanya pahala itu kada ditempayakan di dunia ini, karena dunia kita bumi Indonesia merdeka ini kada sanggup mewadahi pahala, kada sanggup. 1 alasannya, yang kedua terlalu hina dunia ini mewadahi pahala, maka kada ditempayakan. Mumpi hendak lakas tahu ayo ja ul menduakan, nah nyaman lakas isuk tajak yang bendera hijau, nyaman lakas ketahuan ya kalau Hukiya, nah diceritakan anna Zakaria, Nabi Zakaria alaihissalam hariba minal Yahud, Sidin pernah dikejar-kejar orang Yahudi Nabi Zakaria ini, lalu buka, habis buka fakhafau atharahu, maka jejak langkah Nabi Zakaria ini terkepung oleh bubuhan Yahudi, artinya buntu sudah jalan kada kau buka lagi,
terdesak sudah. Falamma danau minhu, manakala bebuan orang Yahudi parak lawan Sidin, maka Sidin melihat ra'a syajaratan, ada melihat satu buah pohon, pirata ganal pohonnya. Waqala laha, lalu Nabi Zakaria memandiri si pohon. Nah, ini mujizat Sidin. Ujar Sidin, ya syajaratu, hai pohon, adkhilini fika, masukkan aku ke dalam batang tubuhmu, yang mana aku bersembunyi di situ. Nah, ini mujizat Nabi Zakaria. Fansyaqqat, maka terbelahlah asyajaratu, pohon tersebut. Nabi yang menyuruh, ya Nabi nyawa babalah, aku nak masuk ke dalam awak nyawa pohon naik, aku bersembunyi itu dikejar oleh bebuan Yahudi. Pada kala pihak, maka Nabi Zakaria masuk ke dalam pohon tadi, berbuka tadi. Tsumma ilta'amat alaih, kemudian pohon itu menyembunyikan Nabi Zakaria. Nah, asal makna menelan ya kita pohon tadi. Fasyara alaihim iblisu ayyatu bil minsyari wa yasuquha binisfaini hatta yamuta biha. Sekalinya iblis pro lawan bebuhan Yahudi. Jer iblis itu memberi isyarat kepada orang Yahudi di pohon situ, nyawa kunjuk adanya betamuan bang, orangnya di dalam pohon yang gondol itu bersembunyi. Nyawa ambil jagar gaji, balah pohon itu, mati itu orangnya di dalamnya. Jadi si iblis tadi. Nah, fa'alu kama qala iblis, maka orang Yahudi tadi menggawi saran si iblis. Wadzalika, jadi imbah ini kisahnya lah. Imbah yang digawinya oleh buhan Yahudi tadi, dibalahnya mulai bawah membalah tuh tak itu nah lawan gergaji tok belum ada sinso zaman bahari ya kalau tok tambus sebelahnya balah tambus sudah, akhirnya balah badan Nabi Zakaria ini balah sampai hendak otak belahnya. Nah itu kisahnya, berdahulu kisah ya sebelum membaca. Wadalika, kenapa sampai terjadi kayak itu? Maka nih Nabi, maka sampai badannya terbelah, maka sampai kan hitungannya mudah kayak kalah secara zahir ya kalau. Nah li'annahu, ini sebagai i'tibar bagi kita. Li'annahu Nabi Zakaria, karena bahwasanya Nabi Zakaria i'tasama bi syajarah walam ya'tasim billah. Sidin meminta perlindungan lawan pohon waktu terdesak nih tuh. Walam ya'tasim billah, kada minta perlindungan lawan Allah waktu itu. Nah, tahilapnya di situ. Dia bukannya Nabi Zakaria tak salah lah, Sidin jadi i'tibar bagi umat. Sidin waktu itu imbah terdesak meminta perlindungan lawan pohon, nyawa pohon yang bebalah aku bersembunyi dawak nyawa. Ada ingat berlindung lawan Allah. Nah, sama nang kayak kita yang corona ini jangan kada ingat berlindung lawan Allah Taala, jangan mengandalkan obat aja lawan masker. Fa'aurasahu dzalika halaka nafsihi, maka Allah mentakdirkan Nabi Zakaria binasa, terbelah badannya. Panusyira bil minsyari ala firqatain, maka badan Sidin taumpat juga, balah dua dengan digergaji dengan gergaji. Kama ruwiya 'anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala, sebagaimana diriwayatkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, annahu yaqulullahu taala, ujar Nabi, Allah berfirman, berarti ini hadis kursi, ma min abdin nazalat bihi baliyatun, tidak ada seseorang hamba yang terjadi terhadap dirinya suatu musibah, fa'atasama bi, melainkan orang tadi apabila dia minta tolong lawan aku, ujar Allah taala, illa a'taituhu, melainkan aku kabulkan permintaan tolongnya, qabla ayyas alani, sebelum inya meminta, asal di hatinya minta perlindungan lawan aku. Jadi bila orang tuh di kampung atau di sebuah negara kayak kita ini tertimpa musibah, maka kita tadi minta perlindungan lawan Allah dulu. Maka ujar Allah Ta'ala, bilanya minta perlindungan lawan aku, ku kabulakan minta tolongnya tadi sebelumnya meminta. Wastajabtu lahu, dan ku perkenankan doanya tadi, qabla ayyaduani, belumnya berdua lagi sudah ku perkenankan, gara-gara hatinya ada
minta perlindungan lawan aku. Wa ma min 'abdin nazalat bihi baliyatun, dan apabila nih papalingannya nah, ada seorang hamba yang terjadi di dirinya suatu musibah, fa'tasama bi makhluqin duni, lalu orang tadi minta tolong, minta perlindungan dengan makhluk lain lawan aku, selainku nih jalla Allah taala, illa aglaqtu abwabas samai alaih, melainkan aku tutup pintu-pintu langit untuknya. Artinya kada kabul doanya. Nah, jadi minta tolong itu pertama dulu hati kepada Allah. Nah, setelah kita paham bahwa yang sanggup menolong kita hanya Allah, nah lalu muntung disuruh berucap. Berucapnya muntung kepada makhluk itu syariat aja sebenarnya. Nah, misal dokter tolong ulun, itu boleh aja berucap dengan itu asal di hati kita sudah paham bahwa yang sanggup menolong hanya Allah. Jangan jawabin berdiam. Masuk ke rumah sakit, ungut berdiam pian, napa aja dokter? Berdiam pian. Di hati pian mah hakikatkan hanya Allah yang menolong. Tuh bungol ngarannya. Nang itu. Bapadah jalon dokter, kita bapadah tuh kada merusak hakikat. Asal hakikat tuh sudah kita paham. Nah, orang yang paham mengerti bahwa yang sanggup menolonginya hanya Allah, bila inya berucap ke dokter, hakikatnya sudah berucap ke Allah. Nah, karena dokter ini mazharnya Allah, wakil Allah Ta'ala di muka bumi menyembuhkan penyakit. Nah, cuma gara-gara kita nih langsung ke makhluk, hati belum berlindung kepada Allah, maka jadi Allah Ta'ala kututup pintu langit. Nyawa ke makhluk langsung berlindung kada ke aku berdahulu. Falamma balaga al-minsyaru ila damagihi. Nah, ini kisah Nabi Zakaria tadi. Malakala gergaji tadi sampai kepada utak sidin. Ini kan mulai bawah, terus bawah sampai ke petunjuk mengaji, terus no, ya Allah, sampai ke utak sini rasakan aja tuh asalnya. Yang balah awak tuh nah. Manakala gergaji tadi sampai ke utak, soha Nabi Zakaria bakuriak. Sakit luar biasa tuh. Jangan dicoba-coba nih lah. Faqila lahu, maka ditanya sidin, ya Zakaria, yang menanya ini malaikat, ya Zakaria, inna Allah Ta'ala yaqulu laka, bahwasanya Allah Ta'ala berfirman kepada engkau, lima la tasbiru lil bala, kenapa engkau kada sabar menerima balan ini? Nah, kan balan itu naranya, kenapa kada sabar? Taqulu engkau berucap amun kita alang pada lagi ya, kalau ini Nabi berucap yang itu aja sudah dianggap pada sabar. Nabi bang ya, kalau kelas Nabi. Engkau berucap lau qultaha marratan saniyatan, seandainya engkau berucap yang kedua, hanya yang pertama aja sudah ditagur ya Allah Ta'ala. Seandainya engkau masih berucap tadi yang kedua kali, mendua kali aja kita. Jadi bahasa kita Banjarnya, aduh, sekali sudah ditagur ya Allah Ta'ala. Jangan berucap, jangan beaduh lawan bala. Cangangi siapa yang menjulungi bala. Nyawa ujar Allah Ta'ala, seandainya berucap lagi aduh sekali lagi, dua kali itu, la ukhrija ismaka min diwanil anbiya, seandainya engkau masih berucap lagi aduh mendua kali, niscaya aku keluarkan nama engkau dari catatan para nabi. Itu. Nah, kayak sama nang kayak kita ini nah. Tapi kita ini taringan sedikit lah, nya kada nabi bang. Nabi kada, wali kada, mun wala ya jadi taringan sedikit, mun baaduh ya kada apa-apa. Ini nabi baaduh kada boleh. Nah, kita ini yang jangan dilarang nih tuh, mun baaduh kada apa-apa, cuma yang dilarang tuh berkisah-kisah nih tuh nah, yang dilarang. Amun masih baaduh, aduh sakitnya masih belum keluar dari wilayah sabar kalau kelas kita nih.
Jadi jar Allah Ta'ala mun nyawa badu sekali lagi ku keluarkan nama engkau dari catatan para nabi. Mendengar nangka itu Nabi Zakaria, fa'adda Zakaria syafataihi, maka Nabi Zakaria menggigit bibir sidin supaya jangan berucap, jangan berpandir. Diikut sidin bibir sidin nah. Wasabara, bersabar sidin. Hatta syaquhu nisfain, sehingga bubuhan Yahudi tadi membelah awak sidin 2 balahan. Itu kalas Nabi ya kalau fayajibu 'alal aqil, di kesimpulan musannifnya nah. Maka wajiblah atas orang yang berakal jasidin ayasbira lil bala, bahwa sabar terhadap musibah bala. Wala yasku, kayak apa sabarnya kita nih? Wala yasku, jangan ba'adu bakaluh kesah ke makhluk, itu aja sabar kita. Amun ba'adu masih ada apa-apa, di rumah kuriak-kuriak ba'adu ada apa aja, kok kurang lebih aja. Jangan ba'adu-adu, jangan berkisah-kisah. Payanju min azabid dunia, maka selamatlah orang yang mau sabar kada ba'adu-adu, selamat dari azab dunia wal akhirat, dan azab di akhirat. Lianna asaddal bala'i 'alal anbiya wal auliya. Nah ini nah yang paling ganas, paling ganal musibah itu kepada para nabi dan pada para wali-wali. Qala al-Junaid al-Baghdadi rahimahullah, berkata Imam Junaid al-Baghdadi, sidin ini imamnya tasawuf ahlu sunnah wal jamaah. Ujar sidin, jar guru sekumpul bahari lah, jar sidin bila dalam kitab-kitab tasawuf tuh membicarakan masalah sabar misalnya. Jadi banyak para ulama tuh berbeda-beda pendapat tuh. Mereka berkata sesuai apa yang mereka alami masing-masing, kada sama. Cuma yang mana diambil, ambillah yang diucapkan oleh Imam Junaid al-Baghdadi Sidin Bahari. Karena sidin imamnya bang. Nah ujar sidin al-bala'u sirajul arifin. Bala itu lampunya orang yang sudah pinandul lawan Allah. Sirajul arifin itu bala. Lampunya orang-orang yang sudah ma'rifat. Jadi orang ma'rifat itu jangan dikira nyaman, mereka itu memang wadahnya bala, musibah. Dan bala itu pun yaqdatul muridin, menjadi sebuah kesadaran bagi orang-orang yang hendak ma'rifat. Yang tadi kan ma'rifat sudah nenek lampunya. Kalau bagi orang-orang yang hendak ma'rifat bang, muridin, si murid, bala itu sebagai apa? Sebagai yaqdah, peringatan, kesadaran. Gara-gara dapat musibah, lalu jadi sadar. Nah, wasalahul mu'minin, dan menjadi kebaikan bagi orang mukmin biasa. Nah, jadi bila orangnya arif billah dapat musibah, derajatnya bertinggi, dapat lampu sebuah pulang. Batarang pulang wilayah sidin. Bila orang murid, si murid yang mim mahabbah ra ru'yah ya yakin dal dawamah itu nah, dapat musibah itu yaqdah, pintu kesadaran baginya. Bila orang mukmin dapat musibah, salah, kebaikan, maksudnya dihapus dosa, dipelihara dari berbuat maksiat. Tapi bang, bila orang-orang yang jauh lawan Allah, gafilin narannya itu halakul gafilin. Musibah adalah halakul gafilin, kebinasaan bagi orang-orang yang lupa lawan Tuhan. Lupa itu macam-macam, termasuk lupa waktu kita bermaksiat itu lupa juga. La yajidu ahadun halawatal iman jasidin, kada bisa menemukan, tidak bisa menemukan oleh seseorang pun, tidak bisa memperdapati oleh seseorang pun halawatal iman, akan manisnya iman, hatta yatiyahul bala'u, kecuali datang kepadanya oleh bala. Nah, jadi mun belum pernah kita menerima musibah, ada bujur-bujur kawa kita merasakan manisnya iman itu. Mun nyaman aja terus. Wa yarda, tapi inya ridha. Wa yasbiru, dan inya sabar. Nah, ridha dulu. Nah, supaya kawa ridha tadi, ya tadi jangan dianggap musibah itu musibah. Yang dianggap musibah, dianggap apa aja? Anggaplah anugerah yang tersembunyi,
yang belum kelihatan lagi. Paling terakhir lambat. Nah, paling lambat kita menerima anugerah dari musibah itu di mana? Di surga kena. Ya tadi derajatnya banyak pada orang, bertinggi pada yang lain. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, Rasulullah bersabda, man maridha lailatan, barang siapa garing samalaman. Garing nih samalaman, pada nyaman awakah apakah? Tunjuk mengajikah misalnya sakit? Pasabara, lalu sabar. Waradiya, dan inya ridha menerima anillahi ta'ala, bahwa ini janjinya datang dari Allah, ulun ridha aja Tuhannya, enggak ada apa-apa. Kharaja min dzunubihi, maka keluarlah orang tersebut dari dosa-dosanya yang banyak. Kayauma waladathu ummuh, seperti hari waktunya dilahirkan oleh ibunya. Nah, itu garing samalaman ya. Apalagi pian mungkin kita bisa keluarga garing bertahun-tahun. Man itu tuh sebenarnya sidin tuh pengabulan doa. Jadi ada orang garing, keluarga apalagi kuitan garing. Nah, siapa yang maharagu kuitan garing, maka yang maharagu itu diangkat derajatnya oleh Allah kena. Nah, di dunia juga lihat aja kena. Kalaunya di Hadramaut nih orang berkisah panglah, ulun ada kasih itu banyak menarik kisah aja nih. Cuma kisahnya sahih nih. Nah, bila ada orang-orang tua yang garing-garing itu buahnya itu berabut. Buhan yang orang-orang salih itu tuh berabut maharagu. Caka anak tuh 10, ada kuitan garing seikung, yang 10 ini berabut. Saking berabut mereka tuh bisa bergilir. Kita di Indonesia ini ya di anak di peti jumpo tuh kuitan. Bungulnya surga dihilangkan di rumah seorang, di anak peti jumpo. Han, kemana mana utak? Wallahu a'lam. Sambung. Baca di atas dulu. الفاتحة إلى حضرة الحبيب سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه ومن والاه وإلى روح سيدنا الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس صاحب الراتب شيخي علي بن عبد الله بارسوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن بن عبد الله العطاس وصولهم وفروعهم أن الله يتغشاهم بالرحمة والمغفرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل رأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الرحمن الرحيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله تحصنا بالله بسم الله توكلنا على الله بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله عز الله سبحان الله جل الله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقه بخلقه يا خبيرا بخلقه ألطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما نزل إنك لطيف لم تزل ألطف بنا والمسلمين يا لطيفا لم يزل ألطف بنا بما إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل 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 اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل
اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل عليه وسلم أستغفر الله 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 تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين الفاتحة إلى روح سيدنا وحبيبنا وشفيعنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وإلى روح سيدنا الباقي المقدم محمد بن علي بعلبي وصوله وفروعه ودوي الحقوق عليه أجمعين وإلى روح سيدنا وبركاتنا صاحب الراتب قطب الأنفاس الحبيب عمر بن عبد الرحمن العطاس إلى روح سيد علي ابن عبد الله بارسوم إلى روح سيدنا الحبيب أحمد بن حسن عبد الله العطاس وصولهم وفروعهم ودوي الحقوق عليهم أجمعين ثم إلى أرواح الأولياء والشهداء والصالحين والأئمة الراشدين ثم إلى أرواح والدينا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين ثم إلى أرواح أموات أهل هذه البلدة من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أن الله يغفر لهم يرحمهم يعلي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسرارهم وأنوارهم وعلومهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا يوفي نعمه يكفي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك ولك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين وصل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستحفظك ونستودعك دياننا وأبداننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا وإياهم في كنفك وأمانك وعيادك وجوارك من كل شيطان مريد وجبار عنيد وجاعل وضباق ومن شر كل ذي شر إنك على كل شيء قدير اللهم حثنا بالتقوى والاستقامة وأعذنا من موجبات الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء وصل اللهم بجمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وارزقنا كمال المتابعة له ظاهرا وباطنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.